Optic fiber ar frwydr yn erbyn newid hinsawdd. Pan bydd tonau golau yn adlewyrchu oddi ar arwynebau, maent yn adlewyrchu yn unol ar feddwl adlewyrchiad. Ongl drawiad yn hafal i ongl adlewyrchu. Beth fydd yn digwydd os nad yw'r golau'n cael eu adlewyrchu ac yn hytrach yn mynd trwy'r deunydd? Mae'n plygu. Mae hyn oherwydd gwahanol ddwysyddau y gwahanol fater. Gelwyd y broses yn blygiant. Er enghraifft, gadewch chi ni gymharu'r hyn sy'n digwydd pan bydd golau yn teithio trwy'r gwydr ac aer. Mae'r gwydr yn fwy dwys na'r aer, felly pan bydd y golau'n cyrraedd yr aer, mae'n cyflymu ac felly'n plygu. Nid yw'r ongl drawiad yn hafal i'r ongl blygu. Mae gan bob deunydd yr hyn a elwyr yn index blygiannol, sy'n disgrifio pa mor gyflym y mae'r golau yn teithio trwyddo. Achos arbennig o hyn yw pan fydd trawiad y golau yn taro'r ffin rhwng yr gwydr a'r aer ar ongl arbennig sy'n archosi i'r ongl blygiant fod yn hafal i 90 gradd. Mae golau'n teithio ar hyd y ffin rhwng yr gwydr a'r aer. Gelwyr hyn yr ongl gritigol. Bydd yr holl donau golau sy'n taro'r ffin hon ar ongl sy'n fwy na'r ongl gritigol yn cael eu hadlewyrchu yn ôl i'r gwydr eto gan ddilyn ddefnau adlewyrchu. Maent yn bôn cael eu dal gan adlewyrchu oddi ar ffinnau'r gwydr. Dyma'r hyn a elwyr yn adlewyrchu mewnol llwyr. Gwneir optic fibre o wydr o ansawdd uchel. Maent yn rhod tenau hyblyg heb fod yn llawer mwy trwchus na blewyn o wallt. Mae optic fibre yn defnyddio adlewyrchu mewnol llwyr i adlewyrchu golau dro ar ôl dro, hyd yn oed pan fydd y fibre wedi plygu, nes ei fod yn pasio allan o'r pen arall. Sut gall yr optic fibre hyn helpu yn y frwydr yn erbyn newid yn yr hinsawdd? Mae Prifysgol Aberystwyth wedi cymryd rhan mewn prosiect a defnyddiodd swnhiro ffibr optig i fesur priodweddau rhew. Casglwyd y data o'r cap rhew yn yr Ynys Las ac mae'n fwy manwl nag unrhyw fesuriad a gafwyd o'r blaen. Mae'r Ynys Las wedi ei gorchuddio ac oddeutu 79% o rhew ac mae'n gadref i'r ail gorff mwyaf o rew yn y byd. Mae newid ar yr hinsawdd yn archosi i rew y byd doddi. Mae mas yr ia o'r Ynys Las wedi gosyn 6 gwaith ers y 4 ar 15 wythdegau, gan ei wneud y gyfranwr mwyaf gyfredol at lefalu'r môr yn codi, ac felly'n bwysicach nag erioed i'w ddeall. Byddai dylliau blaenorol i astudio'r llen rew dim ond yn atodi tua dwsin o synwyreddion ar wahân ar y cebl, gan olygu bod mesuriadau wedi gosod yn bell o'i gilydd, gyda degau neu weithiau hyd yn oed gannoedd o fetrau rhwng pob un. Mae'r dechneg newydd yn defnyddio ceblau ffibr optig i drosglwyddo curiadau laser o wyneb y llun rhew yr holl ffordd i'r sylfaen, yn anhygoel sydd dros 1,000 metr islaw. Mae hyn yn golygu bod y cebl cyfan yn syhwyrydd yn y bôn. Mae'r curiadau laser hyn yn casglu mesuriadau tymheredd manwl iawn yr holl ffordd. Mae'r data a gasglu'r yn rhoi gwell dealltwriaeth i'r gwyddonwyr o'r symudiadau llun rhew yr Ynys Las a gallent wneud modelau mwy cywir i'w helpu i ragfynegu eu symudiadau yn y dyfodol. Mae'n cynnig offeryn defnyddol yn y frwydr byrhais i arafu effeithiau newid yn yr hinsawdd. Arweinwyd yr ymchwil ar gyfer y prosiect hwn gan Brifysgol Caergrawnt a'i ariannu'n rhannol gan yr Undeb Ewropeaidd. Arweinodd yr athro Bryn Hubbard a Dr Samuel Doyle o Brifysgol Aberystwyth y tîm o wyddonwyr a ddrylodd yr twll tirio yn y rhewlif.